e Alqur'aanaare teddunde nden wonde yo yimɓe ɓen qissane qissaaji ɗin. Maanaa yo yimɓe ɓen firtane taarihaaji ɗin, sabu si taarihaaji ɗin firtaama, yimɓe ɓen waajitoto, ɓe waaway artude ka hoore laawol ka ɓe faljunoo ɓe faljitoo, ka ɓe welsindinoo ɓe waajitoo, ka ɓe bonnunoo ɓe moƴƴintina. Ko ɗun si Qur'aana on wi'i, "Faqsusil qasasa la'allahum yatafakkaruun." Haray qissano ɓe qissaaji ɗin, belajo ɓe waajitoto. Ɗun non haray ɗun ko goo e ko suɓorɗen oo ɗoo mawduu, anndintingol Fulɓe ɓen fii hoore maɓɓe. Anndintingol Fuutayankeeɓe ɓen fii Fuuta maɓɓe on. Anndintingol kala nanoowo kaa ɗoo haala, e hewtuɗo e mo kaa ɗoo haala hewti e noppi mun, hay si naa o Fuutayankeejo, naa o Pullo, naa o haali Pularjo, belajo o waaway annditude ɗun ɗoo si tawii mo anndunoo, tawii kadi o anndaa kadi o annda ɗun ɗoo, inchallahu ta'ala, sabu wonaa konngol an, ko qawlul ulama, konnguɗi joomiraaɓe gannde ɓen. E toɓɓere ɗimmere nden, haray kadi fii promotugol, ɓantugol fii pulaaku, ɗun ko ɓantugol fii Islaam. Sabu kala gollunooɗo wakkilii ɓanti oo ɗoo Islaam, si tawii an a ɓantii fii on ɗon, haray a ɓantii fii oo ɗoo Islaam. Ko ɗun si joomiraaɓe gannde taariha ɓen wi'i, "Man rafa'a sha'na al-islaami, rafa'a sha'na man rafa'a al-islaam." Mo ɓantii fiyaake Islaam on, haray o ɓantii fiyaake on ɓantuɗo Islaam on. "Man rafa'a sha'na man rafa'a al-islaam, faqad rafa'a al-islaam." Kala ɓantuɗo fiyaake on ɓantuɗo Islaam, haray a ɓantii fiyaake Islaam on. Ɗun ɗoo ko toɓɓere ɗimmere nden, e ko duñi en e fii anndintingol fii Fulɓe ɓen e Fuutaaji ɗin. Toɓɓere tammere nden e ko suɓorɗen ndee ɗoo toɓɓere, yiɗuɗen yewtugol ndee ɗoo toɓɓere e nder radiyooji heɗaaɗi ɗin e aduna Alla on, wano ka radiyo meɗen Laawol Kisal ɗoo, ko fii laɓɓintingol, ittugol, ibtaalul muftara'aat fi taariikhil fulaaniyyiin. Haray bagamme e piiji ɗi sellaa, piiji fefindaaɗi, no ƴettaa fawaa e hoore oo ɗoo taariika ɓee ɗoo Fulɓe, ɗun kadi ko ko haanaa laɓɓineede, haanaa suuteede ittee nder ton, sabu ɓe wi'i tuukal kal ka nder kosan haray no hanndi e suuteede. Kala ko yani e nder ko laaɓi, haray ɗun ɗon no haanaa itteede, fii wota on tigi sikku fow haray ko tuundi. Donc, taariika Fulɓe aranɓe ɓen ko taariika moƴƴuɗo, taariika laaɓuɗo, sifiiɗo jikkuuji moƴƴi, sifiiɗi wakkilanaade Lislaam, sifiiɗi ko wi'etee neɗɗankeyaagal. Ɗun ɗon seedii hannde e ko wonɗen seeditaade immorde e jikkuuji bonɗi ko Fulɓe jikkini hannde, yoga e Fulɓe, maa maanaa aawa saaku ko yoga e Fulɓe aawa sanni hannde, ɗun ɗon no serti e haqiiqa taariika mawɓe maɓɓe aranɓe ɓen. Ɗun non haray ko ɗun waɗi, inchallahu, hewtay on ka Laawol Kisal ton, hewta denndaangal auditeur ɓe meɗen ɓen, wonde haray hiɗen préparude deftere e winndude fii nguu ɗoo pulaaku e Fulɓe aduna on, e ca'e Fulɓe ɓen e aduna Alla on, e iwdi maɓɓe ndin, ka ɓe iwri, ka ɓe anndaa, ka ɓe maandaa, e ko ɓe maandoraa. E hiɗen wi'a deftere nden, "Anzilu nnasa manazilahum." Inchallahu, e nder lebbi seeɗaaji, haray nde memii ka kene, bi iznillahi taala. Haray ka banngal résumé, siiwitugol yeru ko yewtuɗen kon ɗoo, ɓe wi'i wo, "La yakhfa alayna anna at-tarikha min ajalli al-fununi sha'nan, wa huwa min fununi al-Qur'ani haqqan." Ko maaki ngol ɗoo konngol ko oo ɗoo historienjo mawɗo, Ibnu Khaldun, karamokoojo mawɗo ka banngal taariika, mo julɓe e heeferɓe ƴetti taariika e muuɗum. O maaki kanko Ibnu Khaldun ka deftere makko wi'eteende Taarikhul Alam, Histoire du monde, The World History, o maaki nder ton wonde suuɗaaki en, julɗo e keefeero, wonde taariika no jeyaa e fannuuji ɓurɗi teddude ɗin. Maanaa histoire on, taariika on no jeyaa e fannuuji ɓurɗi teddude e janngeteeɗi ɗin. Hiɗen anndi wurin oo ɗoo taariika ko njoddu goo, ko fannu e fannuuji Alqur'aanaare nden, ɗun ko e hoore goonga. Sabu hiɗen anndi joomiraaɓe gannde ɓen fottani wonde ngal ɗoo ganndal taariika e ngal ɗoo ganndal Alqur'aana, maanaa ndee ɗoo Alqur'aanaare hinde feccii pecce tati. Wonaa wa si ko ɗeri ɗin feccii maa aayeeje ɗen feccii, kono non yewtere ko Qur'aana, yewtereeji Qur'aana ɗin no waɗi maanaa catégorie ji tati, maanaa coɓɓuli tati, maa no wi'ee kereeje tati. Alqur'aanaare nden ko kereeje tati woni ko nde fawii e dow mun. Hereere aranere nden, Alqur'aana no yewta fii ko wi'etee kon ilmul mu'amala, min baabil qanun, ganndal huuwondiral Bi maanaa ka banngal shari'a. Alqur'aana no yeetoo en wonde si gorko maayii, accii rewɓe, yo rewɓe makko ɓen gerdu nin e nin. Si neɗɗo accitii ɓeyngu mun, haray yo mawɓe jiwo on jogitoro mo nin e nin. Si tawii goɗɗo jibinanaama, haray yo gerdu nin e nin kanko jibinanaaɗo on. Si tawii goɗɗo no yeeyude, haray himo ɲawlude, yo seedintinir nin, yo winndir nin. Si tawii goɗɗo no waalaade maaya, so'ii wonde ndee ɗoo nawnaare maa ndee yanande ɗoo naɓoray wonkii kin, yo warru nin e nin, yo wasiyo. Alqur'aana ɓe no tindina en, hay si neɗɗo fokkitii doomo, haray ko honno duwaa gerdude hara o heɓaali ella e doomo ngon. Qur'aana no wi'a, yo on tigi wonu غير ناظرين إناه, hara o wonaali on ɗon neɗɗo yahoowo jooɗoo, habboo haa ko defaa kon, haa sagginee, defee, rottee, on tigi heɓay ella. Ɗiɗo fof no tindini wonde Alqur'aanaare nden alaa ko nde acci ka banngal huuwondire. E senngo goo, Alqur'aanaare nden ko nde, ko wi'etee kon, ko nde بئر العلوم, ko nde ɓunndu ka gannde suuɗiiɗe, ko wi'etee science ka yalta. Qur'aana no yewta en fii planète ji, yewta en fii baharuuji. Kala ko wi'etee gannde ko science on bunngirta kon hannde, Alqur'aanaare nden no ɓanngini ɗum, woni océanographie fii ndiyan ɗan, woni astronomie fii weeyo ngon e koode ɗen, woni ko wi'etee kon psychologie fii yimɓe ɓen, ganndal anndugol yimɓe ɓen annda fiyakuuji ɗin. Ɗum ɗon fof Qur'aana no memi denndaangal ɗii ɗoo aspect ji njani njani e baŋŋe science ji wonaaɗi janngeede hannde, ɗon ko njoddu goo e njoddu Alqur'aan. E njoddu tammuru ndun e njoddi Alqur'aana ɗin tati, Qur'aana no yewta en kadi taariika, piiji waɗunooɗi en tawaaka. Qur'aana no wi'a, "وإلى ثمود أخاهم صالحا، وإلى مدين أخاهم شعيبا، وإلى ثمود أخاهم، يعني صالحا، وإلى مدين أخاهم شعيبا، وإلى عاد." Wano non, wano non, wano non, Alla nuli kaariijo e yimɓe kaari en. Alla nuli annabaajo e nelaaɗo kaariijo e leɲol kaariwol maa e leydi kaariiri. Anndi yewteede wonde kaari nulaama e kaari en, maa kaari nulaama e leydi kaariiri, ko yeetagol ma ko waɗi ko a tawaaka. Ɗum wi'etee taariika, ko sifagol ko a tawanooka, humpitoroɗaa wasi ko fewndo maa waɗi maa no waɗde fewndo maaɗa. Haray ndun ɗon njoddu no nder Alqur'aan, ko ɗum waɗi en ɗawirtaa yimɓe ɓen yeru ko humpitiɗen kon, en waawataa ɗawde tageefo Alla ngon yeru ko humpitiɗen kon e baŋŋe taariika, sabu hoolagol hoɗɗo wonde taariika ko njoddu e njoddi Alqur'aana ɗin tati. إذن فالتاريخ من أجل الفنون. Taariika on no jeyaa e fannuuji ɓurɗi mawnude ɗin, kono non ko si tawii sellii naa ko fefindaa, fii tun no haala lewɲira. Wano nanirte woɓɓe goo ɓe koddi, hara no jogii hoddu no hoɗɗoo, no sifoo taariikaaji, ukkindira gori, ukkindira leƴƴi, ukkindira leyɗe, sakkitora non jofinɗingol yewteteeɓe ɓen wonde ko min haalan maa. Maanaa min haalan maa on, holli wonde ko wowlan maa kon ɗon alaa ko winndi, insha Allahu, enen ko yewteten kon naa min haalan maa, ko defte ɗen haalan maa. Ustaz Abdallah Mombeya, alaa on haalande ko min mi haali, bal ko mi yeetotoo on ko ko defte ɗen feɲɲini kon. Ɗum non haray, defte goo hiɗen ƴewti, ɗe winndaama, kono naa e Aarabu ɗe winndi, ko e Français. Defte goo en ƴewtike ɗe, ko e Anglais ɗe winndi. Defte goo en ƴewtike ɗe, hiɗe winndi e Pular, alpule ɗen, janngetenooɗe ɗen ka men Fuuta ɓaawo ɗoo. Defte goo en ƴewtike, ko ɗe winndi ko e Aarabu. Haray kala konngol ngol addoyten e konnguɗi on filliiɗo, insha Allahu en ƴettay no o winndiri non e haala ka o winndi kan, ɓaawo ɗum haray firten ka Pular, sabu émission men on ko e Pular woni feƴƴude, insha Allahu taala. Idan, falhamdulillah, ɓaawo yettugol Alla en aranay toɓɓere aranere nden, ɗum non ko yewtugol fii Fuuta Jalon. Wi'uɗen Fuuta Jalon, ko gooto e Fuutaaji ɗin tati sakkitiiɗi ɗin. Kono non ka arande laawol Fuutaaji ɗin ko ɗi jowi. Fuutaaji jowi no maanditaa. Woɓɓe goo no yewta fii Fuutaaji nayi, ɓen ɗon ko lombindirɓe Fuutaaji ɗiɗi watti Fuuta gooto. Ɗun ka taariika ado ko wi'eten kon 17e siècle on. Ado qarnu teemedere, yani wuluure, yani ado qarnu 1800 on. Ado 17e siècle on, hari Fuutaaji ɗin no anndaa ko amparatoriyaaji, bi maanaa ko empireji njani, diiwe laamu moolanaaɗi jowi wonnoo ka hoore leydi ɗoo. Kono non wi'ooɓe ɓen haray ko ɗi nayi, ɓen kadi ɓe faljaa, ɓe raɓɓinɗin, ɓe hawtindiri ɗiɗi. Fuutaaji ɗin ko anndaa kon arano on ko Fuuta Ngawndere. Fuuta Ngawndere on, ɗun ko Fuuta mo capital mun ngal wonnoo Cameroun. Haa hannde capital ngal no heddii ɗon. Fulɓe e ɓe wonaa Fulɓe Camerouneeɓe no anndi wonde ka wi'etee ɗon, e Marwa e leydi Cameroun ndin, ɗon ko capital, ko wi'etee Tiginde, saare mawnde Fulɓe ɓen e nder leydi Cameroun ndin. Ngal ɗon diiwal ngal muutinoo, ko kanngal laaminoo haa hewti Somali, ko kanngal laaminoo leyɗe Fulɓe ɓen haa Tanzanie, ko kanngal laaminoo haa Rwanda, ko kanngal laaminoo Burundi, ko non non ngal laamornoo haa Central Afrique, ko wi'etee Afrique Centrale on kon, ko ngal ɗon diiwal woni ko laaminoo. Ɓaawo ɗon diiwal ɗimmal ngal e diiwe ɗen jowi ko diiwal Sokotoro ngal, ngal ɗoo ko Empire Usman Dan Fodio on e leydi Nigeria ndin. Ngal ɗon diiwal kadi ko diiwal njanɗungal, sabu ngal ɗon kadi no suddunoo Nigeria on fow, suddi ndii ɗoo leydi wi'eteendi Niger, suddi Burkina Faso on, suddi haa Ghana, suddi haa Côte d'Ivoire, ko ngal ɗon diiwal woni ko laaminoo e ɗoo leyɗe ɗoo e baŋŋe juɓɓudi pulaaku aduna Alla on. Ɓaawo ɗun haray diiwal nayaɓal ngal ko diiwal, maa diiwal tammal ngal de, ko diiwal Maasina ngal. Diiwal Maasina ngal ko e leydi Maali ndin, précisément ko wi'etee ko Ñooro e Kaay e nder leydi Maali, no wi'irtee ni leydi Maali Bamako ndin hannde fewndo ɗoo. Haray diiwal nayaɓal ngal ɗon ko diiwal Fuuta Tooro. Fuuta Tooro on ko diiwal ngal anndanɗaa hoore maa ko gila Moritani no wi'ee Hawdul Garbi, senngo ñaamo funnaange leydi Moritani ndin, ka ɓe kernidi ɗon e Maali e baŋŋe maa e Ñooro on, ɗon ko Fuuta Tooro on, haa hewti ka wi'etee Madina Gunaas ɗon, ɗun ko keerol meɗen Lagine Kundaara e région Tambacounda on e leydi Senegal ndin. Ɗun ɗon ko Fuuta Tooro on ni, ko ɗun ɗon yaajirnoo ngon senngo ɗon kadi haa hewti e leydi Gambi ndin, haa ka wi'etee Basse ɗon e nder leydi Gambi ndin, haa ka wi'etee Ɓunndu Basse ɗon. Ɓaawo ɓunnduuji ɗin ko ɗiɗi, ko Ɓunndu Fuuta Tooro e Ɓunndu Basse. Donc, ndii ɗoo laamateeri wi'etee Fuuta Tooro, haray jowaɓal ngal e Fuutaaji ɗin ko Fuuta Jalon on, Fuuta wonɗo hirde men nden on, Fuuta Jalon, Fuuta mo Fulɓe Fuuta ɓen, enen ɓee wonɓe ɗun ɓen. Haray ɗee ɗoo jowi maanditoɗen moƴƴa ko Fuuta Ngawndere, e Fuuta Sokotoro, e Fuuta Maasina, e Fuuta Tooro, e Fuuta Jalon. Jooni non haray yewtere men nden ko yewtugol fii Fuuta Jalon, no wi'ee le Fouta théocratique. Haray aranun ɗun, ɗon kadi en feccii nden ɗon toɓɓere, en waɗii toɓɓe tati yewtugol aranun ɗun, aslul ismi min masdarihi. Ndee ɗoo innde Fuuta e Fulɓe ko ngol Fulani, ko honto ngol ɗoo iwi? Sabu eɗen anndi ko sincaa, ko tawata humondiraa e inɗe Fulɓe ɓen fow, ko ko wi'etee kon ka français le Peul. Amma konngol ngol le Peul, ɗun ko mot de déracination, maanaa ko waylugol inɗe Fulɓe ɓen tigi, ko fottaa kon wonde Fulɓe ɓen ko gootel e inɗe tati wi'etee. Ko a wi'ii mo Pullo, a wi'ii mo Fulani, a wi'ii mo Fulfulɗo. Maanaa Fulfulɗo e haala kan, ɗun ko joomiraaɓe ɗemngal Fulfulde. Wano e leydi Sudan ndin, ko Fulfulɓe ɓe innata min ko mi Fulfulɓe, bi maanaa ko mi Pullo. E wano leydi Éthiopie ndin, wano haa e leydi Somali ndin, ɓe na mi Fulani. Anndi min ko mi Fulaniijo. Donc, tele ɗen ka meɗen ga, Sénégal en, Mali en, Guinée-Bissau en, Lagine en, wi'en ko mi Pullo. Amma konngol ngol Peul ko sous forme de déracination, ɗun sellaa wonde Fulɓe ɓen no wi'ee Peul, kono non ɓe jaɓii noddireede non e fewndo meɗen. Fii haa faamo wonde ko kamɓe wonaa wi'eede. On anndi ko ɗun si oo ɗoo Jallo Teli. Jallo Teli, o tawano e conférence goo e ndii ɗoo leydi Tanzanie, Tanganyika précisément, tawi mo mari, mo tawaa e conférence UNESCO. O fotti e journaliste jo porto français jo, on porto inni: "Jallo, toi, tu viens d'où? An ko honto iwɗaa?" Jallo inni: "Je viens de Fouta, je viens de Guinée Fouta, ou bien de Fouta Guinée." Oya après journaliste jo inni mo: "Toi, tu es de quelle ethnie? An ko leñol honngol jeyaɗaa e mum?" Jallo Teli inni: "Je suis Pullo de Fouta." Nane konngol ngol moƴƴa, "Je suis Pullo de Fouta", POLLOI. O. "Je suis POILLO. Je suis Pullo de Fouta. I'm a Pullo from Fouta." No sella, "I'm a Pullo from Fouta." Sabu Pullo on wiyete woni innde nden, amma ko wiyetee kon, "Je suis Peul de Fouta", on Peul ɗon ko mot fabriqué par les Français, par les Occidentaux. Ko si ɗen yiɗi ƴetten, si tawi en yiɗaa, ɗen waawi woppude ɗun ton, nodditoroɗen ko anndiraɗen kon, ko selli kon ka binndi e iwdi ndin. Ɗun ɗon haray en yewtay fii on ɗon lasli seeɗa. Ɓaawo ɗun ɗon haray en faalaa yewde seeɗa kadi fii e keeri ley diiwal Fuuta ngal. Ɓaawo ɗun ɗon, haray yewtoyen fii lasli Fulɓe ɓen, maa ɗun lasli Fulɓe Fuuta Jaloo ɓen. Ka toɓɓere nayaɓere, ko fawoytoo ɗon kon, ko yewtugol fii husuuli Fulɓe Fuuta Jaloo alal Islaami wa dawruhum fii nashrihi. Honno Fulɓe Fuuta Jaloo ɓen heɓiri oo ɗoo Islaam? Ko honno ɓe hendornoo oo ɗoo Islaam? E joga, e wakkilaare, e tinnaare ko ɓe waɗnoo fii saakitugol oo ɗoo Islaam e nder leyɗe Afrik ɗen. E ka banngal lasli ɓee ɗoo Fulɓe, toɓɓere aranere nden, aslul fulaani aw aslu ismi Fulɓe. Innde nden Fuuta, maa innde nden Fulɓe, ɓe wi'i wo inna asla Fuuta kalimatun fulaaniyatun. Ɗun ɗoo ko winndi ngol ɗoo konngol ko Ibnu Khaldun. Taariika e deftere makko moolanaande, o wi'i nde Al-Qabaa'ilu. Deftere nden mujalladu jano nin, volume 1. Kanko Ibnu Khaldun o inni nden deftere ɗon Al-Qabaa'ilu, c'est-à-dire les racines, les ethnies. Ka deftere ɗon o wi'i, inna asla Fuuta kalima fulaaniya. Konngol ngol Fuuta ko konngol Pular. Maanaa ko Fulɓe teleren Sudan, e Fulɓe teleren Eriteri, e Fulɓe teleren Somali no wi'aynoo fawta, bi maanaa fawta, bi maanaa utruk, accu. Ko ɗun waɗi Fulɓe iwrunooɓe ton ɓen ari e ndii ɗoo leydi Senegaal, ɓe wi'itii wonde ndii ɗoo leydi ko Fuuta Tooro. Fuuta Tooro ko bi maanaa utruk ibadatal asnaam, terto rewugol sanamuuji ɗin. Maanaa Fuuta Tooro, sabu Tooro on ko innde sanamuuru innitiraandu fello Tuuri Saynaa on e leydi Egypte ndin. Jooni non, ɓaawo hari ko ɗun yimɓe ɓen rewaynoo e leydi Senegaal, nanndo ngaari ndii ndi Saamiriyu moƴƴinnoo murtini yimɓe Annabi Muusaa ndin, ɓaawo ko nanndo ndi rewetenoo e njaarindi ndin ka leyɗe njaare Moritani e Senegaal, ɓaawo Fulɓe ɓen hewtidi e Islaam on e leydi ndin, ɓe inni yimɓe ɓen fawta tooro, bi maanaa fawta toor, ay utruk tooran. Accee rewugol ndii ngaari wi'eteendi Tooro, e haray rewee Allaahu tabaaraka wa taala, kisan maandiniraa ɗun ɗon innde nden Fuuta Tooro, bi maanaa accee rewugol ngaari ndin. Si en yehii e Fuuta Jaloo non, ɗon kadi no mari maanaa, ko bi maanaa utruk ibadatal ibnil awwal. Maanaa Jallo no wi'ee ka Pular ɓee ɗoo Fulɓe Tibesti, Fulɓe Sudan ɓen, ɓiɗɗo afo on no wi'ee Jallo. Jooni non hari teleren ka meɗen gaa, kala famille ko afo on woni reweteeɗo. Ko adduno ɗun ko lanɗo, maanaa lanɗo pitaaji, lanɗo sanamuuji, animisɓe wonnooɓe ɓen e leydi Fuuta Jaloo ndin ɗoo, lanɗo adiiɗo addude on yo rewe e nder leydi Fuuta ndin, himo marnoo ɓiɗɗo gooto, ɓay on ɗon maayi, ɓe moƴƴini on ɗon, ɓe lesi mo e leggal, ɓe watti rewde ngal leggal ɗon. Ɓaawo Fulɓe ɓen hewtidi e Islaam on e nder leydi Lagine ndin, ɓe naati e nder Fuuta on, ɓe maaki ndii ɗoo leydi no wi'ee Fuuta Jalon. Ay utruk ibadatal ibnil awwal, terto rewugol oo ɗoo ɓiɗɗo afo, tertee rewugol afo on. Maanaa rewee Allaahu tabaaraka wa taala, Fuuta Jalon on ko ɗon yalti. Ko fii no yewtuɗen ndee ɗoo yewtere, wi'ooɓe ɓen wonde haray Fuuta Jaloo ko Fuuta Jalunke, ɓen ko faalaaɓe piindirde leƴƴi haa yimɓe haɓa, ko anndanɗaa hoore maa, hawre nde alanaa ɓe nafa, konnaagu e haasidi. Ɗun ko système politique. Ko ɓen ta kon diviser pour régner. Sende e yimɓe ɓen, farriqhum tasudhum. Si a senndii ɓe, a waaway ɓe ɲoƴƴude, laamoɗaa ɓe, laamu maa ngun lutta. Sinaa ɗun wonaa Fuuta Jalunke, wi'aa ko Fuuta Jalon, bi maanaa tertee rewugol fawtal Jalon. Maanaa ka haala Pular Sudanee ɓen ko tertee rewugol afo on. Idan en anndii Jalon, maanaa Fuuta, ko Fuutaari Jalon afo on. Maanaa ko laaminoo, ko ɗun woni ko selli kon e taariika ko julɓe ɓen filli kon. Ammaa ko yi'uɗen kon no winndi e defte yoga e Faranseeɓe, wonde haray ɗun kadi wonaa Faranseeɓe portooɓe winndi ɗun, ko Guinéen ɓe moƴƴini livre ji taariika, wi'i Fuuta Jalon veut dire Fuuta de Jalunke. Kalla, Jalunkeeɓe ɓen non wuuri e nder Fuuta Jaloo on, Fulɓe ɓen kadi wuuriino e leyɗe Jalunkeeɓe ɓen, Sooso wuuri e nder Fuuta Jaloo on, Fulɓe ɓen kadi no wuuri hannde e leyɗe Soosooɓe ɓen. Maninka wuuri e nder Fuuta Jaloo on, Fulɓe ɓen kadi wuuri e nder leydi Mandeng ndin. En anndi wano ndii ɗoo leydi ka wi'etee Manjaana ɗon. Manjaana ko leydi Waasulunke. Kala wi'aaɗo Waasulu e nder leydi Lagine ndin ɗoo, e leydi Burkina ndin, bi maanaa on ɗon ko Pullo, hay so waawataa Pular. Yettooje maɓɓe ɗen ko Jallo, e Sow, e Sidibe, e Sangare. Ɓen ɗon no anndaa wonde ɓee ɗoo ko ɓe Fulɓe, ala tamaam, no fottanaa wonde ko ɓe Fulɓe. Manjaana fow. Donc, Beela, e sa feƴƴii Muusadu, hiɗa yaade e leydi Beela ndin, keerol meɗen e Côte d'Ivoire, ka wi'etee Senko ɗon, saare Mawlana no ɗon no wi'ee Fuladu. Fuladu, nden saare ko saare mawnde, hay chanteurjo moolanaaɗo, min mi waddi hunduko e nowru, wi'etenooɗo Fuseyni Diallo, meɗen voyage ɗo e Sénégal, meɗen kafi julle hikkondirɗe ka avion, o wilan ko concert woni yaade, mais malheureusement, o wilan wo min ko mi pullo, kono mi wata pulaar. Je suis peul, mais je comprends pas la langue peul. Min mo, qui êtes-vous? Ko an ko a hombo? O wilan, je suis le star Fuseyni Diallo. Mi lanndi mo kon to jeyaa, o wi'i ko Fuladu woni ka maɓɓe, ɗum ko e leydi Beela ndin. Haa o wi'i lan wonde hoɗo ngon, si naa hara ko luɓaaɗo tumbere maa okkaaɗo ka hoɗa, saare nden alaa yettoore goo si wonaa Jallo. Kamɓe ko ɓe Fulɓe, kono ɓe maandinanaaka ko honto e Fuuta mawɓe maɓɓe iwno ari hoɗi e ndin. Min ni ɗum waawataake maandineede, wiyetaake kaari iwii ɗo e nder Lagine hoɗi e nokkel kaari, kala ka Gineenjo on hoɗike ka makko e nder leydi Lagine. Yo teddin tun sariya on, o ɓuttinana yimɓe ɓen, o wona e dow wonande moƴƴere. Ɗum tuman, no waynondiri e hoore ɗum ɗon. Donc, haray ɗum ko buɓɓindirgol leƴƴi ɗi wi'ugol kaari en no e leydi kaari en, maa kaari en no yaltini kaari en, ɗum ɗon fow ko ɗum woni ne'ude o haine e rasisiyaagal e leydi men Lagine ndin. Ɗum kadi ko fenaande sellaa, Fuuta Jalon ko bi maanaa Fuuta afo on. Wonaa Fuuta Jalunke. Si naa ɗum hay e français, haala kan no waawno laaɓude Fuuta Jalunke, maa Fuuta Jalun. Si wi'ino Jalun, maanaa la L O U N, haray no Jalunke, Jalun, no waawi wonde iwdi Jalun non ko Jalunke, kono ko Jalo, ko lo, lo on e lu on, ɗum gasataake hooti natteede e lasli gooto, bi maanaa Jalo ko Jallo, Jallo on ko afo on ka ɓiɓɓe mawɗo pullo on. Haray jamaa on no haani annditugol ɗum ɗon, wattana fondo e ɗum kadi, hara heɗaaki ɓee yimɓe aduna, faalaaɓe piindirde leydi ndin haa yiite huɓɓa e mayri. Ko ɗum waɗi, wa yuqaalu bi anna Fuuta ismun yutlaqu ala diyaari fulaniyyina aalamiyan, badalan anil ismil asli wa huwa at-Tukulur. Oɗo Ibnu Khaldun, yaani oɗo karamokoojo goo Senegaleejo winnduɗo deftere taariha moolanaande, o wiyee Mohammed Silla, Mohammad Silla, mo winndi deftere Al Muslimuna fi Senegal. Ko non deftere nde wiyetee, e nden ɗon no jeyaa e nde mi fonti fii semmbingol ndee ɗoo toɓɓere. O wi'i wonde anndaama wonde Fuuta ko innde werleteende, bugaande e dow koɗooli Fulɓe ɓen. Kala e aduna Alla on ka Fulɓe ɓen woni, ɗon no wiyee Fuuta. Ɗum non ko ko wattitiraa e wi'ugol Tukulóor. Tukulóor bi maanaa ko koɗooli Fulɓe. Jooni non wi'ugol ɗoo ko Tukulóor, ko diyaarul fulaaniyyiin, ɗum ɗon waylaa non jooni wattaa nottireede ko Fulɓe ɓen wi'unoo kon, accee rewugol ko wonɗo rewde kon, no wi'ee Fawta. Maanaa wonti Fuuta accee. Maanaa konngol ngol ko accee. Haray kanko emo yewti ɗum ɗoo, oɗo Senegaleejo mawɗo, jogiiɗo doctorat e ilmu taarikh, e ganndal taariha. Yeru ko mi yewti en kon ɗoo, haray kala kafidaaɓe fewndo ɗoo heɗande ka radio Laawol Kisal, e tooliiɓe yeeso an ɗoo, parce que menen tikka men jooɗii ɗoo no heewi tew, jannganaakuɓe, karamokooɓe, ustaasɓe, e sukaaɓe, ɓe anndanɗaa hoore maa, e sukaaɓe timmuɓe, hunjiiɓe Alqur'aana ɗoo donngal e wakkande ɓe heɗitii. Haray mi rutta en e defte fii haa yimɓe ɓen waawa anndude wonaa ko moƴƴinaa nii, ko ko eggaa e binndi. Ɓe waawi ndaarde deftere no wiyee Fathu Shukuri fi Ma'rifati Ayini Ulama'i Tukulóor. O winndi ndee ɗoo deftere ko Muhammad bun Abi Bakr. Oo ɗoo ko Aarabeejo, Misriijo, Égyptienjo winndi ndee ɗoo deftere. E deftere goo kadi no innee Infaqul Maysuri fi Taarikhi Biladi Tukulóor. Ndee ɗoo ko winndi ndee ɗoo ko Mauritanienjo no wiyee Keeɗa. E deftere goo no wiyee Al Fulaniyuuna. Ndee ɗoo ko winndi ndee ɗoo ko karamokoojo oo ɗoo no wuuri mo selli kin, mo Niger no wiyee Ad-Doktor, Al-Sheikh Ad-Doktor, Al-Ustaz Ali Yaqub Diallo. Oo ɗoo winndi ndee ɗoo deftere, oo ɗoo no jeyaa e wonɓe janndude ɓen fewndo ka université mawɗo e ka capitale Niger. Oo ɗoo ko e suumayee men wayrindiri, mi yawno han ka galle makko Niamey, mi waali ka makko, min juulidi jumaare ka juulirde makko, mi julni ɗon juma, mi waɗi yewtere yeeso oo ɗoo ceernoojo maaketeeɗo Doktor Ali Yaqub Diallo. O okki lan ndee ɗoo deftere makko, nde o wallifi wiyeteende Al Fulaniyuuna. Nden ɗon kadi eɗen jogii nde, inchallahu taala, ɗen wallitorde nde. Si iwii ɗon en arii e toɓɓere ɗimmere nden, e ko wiyetee keerol, ko happaa kon fii leydi Fuuta ndin. Ko gila honto Fuuta Jaloo fuɗɗii, ko honto Fuuta Jaloo haaɗi? Fuuta Jalon on no fuɗɗii Madina Gunaas e leydi Senegaal ndin, haa e Dingiraayi, ɗum ko e nder leydi Lagine ndin. Yeeso Dingiraayi seeɗa, sutagol Kurusa, saare no ɗon Saare no wi'ee Helayaaɓe. Helayaaɓe, nden ɗon saare, ɗum ɗon fow ko nder Fuuta Jaloo o jeyaa. Si a yawtii ngol ɗon caangol, haray hannde kadi a naatii e ko wiyetee kon Dawlatul Manden on, a naatii e nder, bi maanaa région Manden on. E gila ɗon kadi, gila ka wiyetee Ɓunndu ɗon, hara naa Ɓunndu Senegaal on, ko Ɓunndu Base on, Ɓunndu e nder leydi Gambi ndin, ka woɗɗitaaki capital Banjul ngal hay seeɗa. Gila ɗon kadi haa hewti naatoygol Sierra Leone, lumba maayo ngon Kambiya, yaana nde ɗo saare maɓɓe mawnde wi'etee nden Potloko. Fulɓe ɓen non no e saare ɗon ka tawata ɓe fawii e duuɓi 500 bii ɓe anndaa ɗon. Idan, ɗon no wi'ee Buura. Buura. E Buura nden ɗon saare, ɗon, ɗum ɗon kadi no kontaa e nder Fuuta Jaloo on, sabu naatii e nder diiwal Timbo ngal e diiwe ɗen nay Fuuta Jaloo. Ɓaawo ɗum haray no yaari non kadi haa hewtoyi e leydi Sierra Leone ndin. Fuuta Jaloo on fahin kadi no fuɗɗi kadi e leydi Tugee ndin, keerol men e Maali, ka wi'etee Ngesa Wulaa ɗon. Ɗon, si a yehii à quelques 45 kilomètres, haray a naati e nder leydi Maali ndin e région Kaaye on. Fuuta Jaloo no yaari non kadi haa e nder leydi Sierra Leone ndin, ka wi'etee Bindi. Saare mawnde no ɗon, ko région Fulɓe no wi'ee Fula Mansa, maanaa Mansa Fuladu, saare lanɗo Fulɓe ɓen. Ɗum ɗon ko e leydi Sierra Leone ndin. Ɗum ɗon kan, on tigi no taakiri e mum, wano anndiri kolli mun ɗin joyi non. Sabu taariika on no jeyaa e ko mi janngi kon ka université fii hendagol diplôme arano on ka Fourah College, fii orientagol ngol, fii janngugol civil law on ka université. Donc, ɗum ɗon haray no selli, ɗum ɗon no waali e kene. Haray ɗum ɗo fii en faamu ko mi yewti kon ɗo, en ruttoto e Robert Beckman. Robert Beckman, e mo waɗi discours. Deftere nden ko nde wi'etee ko Discours de Robert Beckman. Discours de Robert Beckman. O wi'i ka fuɗɗoode deftere nden, "Pourquoi la France doit détruire le Fouta théocratique?" O waɗi réponse on kanko tigi ka lannitagol deftere nden, o wi'i, "Parce que le Fouta théocratique se progresse." On faami? O wi'i wo ko fii en ɗum France doit liɓirde Fuuta, o Fuuta sennduɗo halfini mo bee yo kippir ka mun Islaam on hara yuppitaaki. Maanaa Fuuta Islaamuyankoojo on, o wi'i ko parce que Islaam on no yaarde yeeso. On anndi non Robert Beckman oɗo no jeyaa e ɓe France addunoo ɓen fii argol liɓa dawla diinayankoojo on e nder diiwal Fuuta Jaloo ngal. Kanko no Robert Beckman, ka deftere ɗon, senngo ɗerol 12, o waɗi ɗii keeri ɗi mi sappani en ɗoo, wonde ko ɗum ɗoo wi'etee Fuuta. No mi tinndiniri en ni, gila e leydi Senegaal ndin to haa e nder leydi Sierra Leone ndin, gila e leydi Maali ndin to haa hewti e maanaa e nder leydi Sierra Leone ndin, maa gila e leydi Fuuta, e Madina Gunaas ndin haa e Dingiraa on, Robert Beckman ko nin tinndiniri wonde ɗum ɗoo fow ko wonnoo ko e nder laamateeri ko wi'etee Fuuta théocratique on kon. E jooni non, ko ko Robert Beckman wi'i ɗoo, fii en ɗum France doit liɓirde teddungal Islaamu ngal e nder Fuuta, karamokoojo goo fuutayankeejo pullo wallifii deftere, o wi'i, mawɗo no maake Ceerno Muhammadu Hoore Njooli. Ɗum ko e leydi Leelumaa ndin. Ceerno Muhammadu Hoore Njooli, ɓe jammunooɓe Ceerno Kataba. Maanaa hakke ko mawɗo waawnoo winndol, binndol ko ɓe wi'i mo o winndi Kataba. Ay Kataba, il a écrit. O winndi, mawɗo on ko waawnooɗo binndol. O maaki ka deftere makko jaabagol konngol Robert Beckman ngol, o wi'i, "Wa haza mimma dafa'a shuyukhu Fuuta Jaloo ila tanzimihim li dawlatihim al-islamiyya ba'da ma sami'u min qa'idil kufri al-faransi." O wi'i wo ko ɗum ɗoo puusi karamokooɓe Fuuta Jaloo ɓen tummondirgol fii haldugol kisa yo ɓe organise, ɓe waɗa diiwal, ɓe maanaa ɓe waɗa dawla, ɓe waɗa état islam on e nder Fuuta Jaloo on, ɓe waɗa ko wi'etee royaume islamique on e nder Fuuta Jaloo, sabu ɓe nanii konngol keefeero wonde men liɓay islam on e nder leydi ndin. Ɗum ɗoo haray, si en ndaari ka deftere Robert Beckman, hinde wi'ee Discours de Robert Beckman, en yi'ay ɗum ɗon ton, deftere mettunde heɓude, alaa ka mi tippaari Paris, ka mi nani fii bibliothèque, e ka mi nani fii ka suudu ka defte yeeyetee fii heɓugol nde, Allahu tabaaraka wa taala ko muuyi yo mi ƴewto nde ɗoo ko South Africa. Donc, falillahi alhamd, deftere nden hinde woodaa. E toɓɓere tambere nden yewtugol fii aslu fulɓe Fuuta ɓen. Lasli fulɓe Fuuta ɓen ko honto ɓe iwi? Ko honto ɓe adaa anndeede? Haray mi naɓay en e deftere. Mi addoyay konnguɗi ko winndi e nden deftere. Deftere nden ko e anglais nde winndi, ko joomiraaɓe gannde jowo, historien ɓe, taariikayankooɓe britannique ɓe, ɓe Angleterre, United Kingdom woni ko winndi nde ɗoo deftere. Ɓe inni deftere nden, The Babylonian History in Connection with the Black Fulanis. The Babylonian History in Connection with Black Fulanis. Nden ɗon non waɗaama turjuma. Wonaa ƴiyal anglais ngal mi hendi ka nde traduisa ɗon e pula, yani e arabu, woni ko mi hendi, Tarikhul Ababila fi al Ittisal bil Fulani Sud. Ko non deftere nde wiyetee. Ɓee ɗoo no fottani wonde, aslul fulaniyina mukhtalafun fihi. Wonde lasli ɓee ɗoo fulɓe, ɓee ɗoo ko yangiiɓe duuɓi 15, ɓe wiƴƴitaade, ɓe jindude aduna Alla on fii tefugol duuɓi 15, ɓe wi'i wonde ɓe ɗaɓɓitude fii anndugol ko honto fulɓe aduna on tigi, wonaa de fulɓe Fuuta Jaloo ɓen, fulɓe aduna on ko honto ɓe iwi, si ɓe anndaa iwdi maɓɓe ndin, lasli maɓɓe on. Ɓe wi'i wo nden ɗon toɓɓere ko yeddondiraa ɗum fii muuɗum. Wa kadhalika Ibnu Khaldun o janti ka deftere wi'eteende Al-Qabailu, deftere wi'eteende leƴƴi ɗin e gori ɗin, o wi'i wo fii fulɓe ɓen ko honto tigi ɓe iwi, konnguɗi ɗin no fawi e konnguɗi jeeɗiɗi. Kanko Ibnu Khaldun, o wi'i kono ko ɓuri sellude, woɓɓe wi'i ko Inde woni ko fulɓe ɓen iwi, India. Wo woɓɓe goo wi'i wonde fulɓe ɓen haray ko ɓe iwri ko e leydi Turki ndin, ka Golfe. Woɓɓe goo wi'i wonde ɓee ɗoo fulɓe ko ɓe iwri ko e teleren Jamaïque, ko batooje yeeyayɗe yimɓe woni ko addi ɓe. Woɓɓe goo wi'i wonde haray ɓee ɗoo fulɓe ko ɓe iwi ko Israël. Woɓɓe goo wi'i wonde ɓee ɗoo fulɓe ko ɓe iwi ko e leydi Misra ndin, ɗum woni Égypte. Kanko non Ibnu Khaldun o ɲoƴƴi toɓɓere. O wi'i ko wowlaa kon fuu fii iwdi fulɓe ɓen, ko o ɓuri, haqqil makko ɓuri nanngude, ko wonde fulɓe ɓen iwdi maɓɓe ndin ko e leydi Misra ndin, ɗum ko Égypte. Ko Égypte woni ko fulɓe ɓen iwi. O wi'i hari ɓe hakkunde ɓee ɗoo Israa'iiliyankooɓe e ɓee ɗoo Kiptiyankooɓe, yimɓe Firawna ɓen, fulɓe ɓen hari no hakkunde ɗon. Ko woni hari ko ɓe yimɓe isolaaɓe, ɓe anndanɗaa hoore maa, ɓe hittinaa fii ɗaɓɓere laamu, ɓe anndiraaka entreprise ji njani, golle maɓɓe ko nagge maɓɓe ngen, nagge ngen e gesa mban. Na'i maɓɓe ɗin, maanaa aynugol maɓɓe ngol e remugol maɓɓe ngol. Ibnu Khaldun kanko, ko ngol ɗoo konngol o jiccini. O wi'i wo, hari non kadi fulɓe ɓen, kanko Ibnu Khaldun, himo fotti e ɓee portooɓe ka deftere wi'eteende The Babylonian History in Connection with Black Fulanis, wonde hari fulɓe ɓen ɗoo hari ko daneeɓe peŋ. Aarabuujo hari ɓulaaɓe ranehu. Ko yimɓe, si naa ɓe Aarabu kan, kono hari ko raneeɓe. Si wonaa ɓe Porto kan, kono hari ko Portinɓe, hari ko raneeɓe peŋ. O wi'i kanko Ibnu Khaldun, ko addi haa fulɓe ɓen ɓawli, kono ɓe muutorta non e aduna Alla on, ɓe jomba rewɓe ɓen e gori yimɓe ɓaleeɓe ɓen, maanaa ɓawluɓe ɓalli ɓen. O wi'i ko e nder ɗun, ko ɓe adaa maanditeede ɓaleehu maɓɓe kamɓe fulɓe ɓen, wo ko e leydi Éthiopie ndin, ɓe jombi e leƴƴi ɗi anndanɗaa hoore maa ko yimɓe ɓaleeɓe Éthiopie. Wo kono ko ɓe ɓuri mawnude e ɓawlugol ngol ko saanga ɓe hewtiri teleren Congo. Ko suuteteeɓe. Hara ɗum ɗon no selli e konngol Ibnu Khaldun ko o maaki, tawi kanko e ɓee portooɓe jowo ɗoo wallifiiɓe nde deftere mi yewti on fii mun ɗoo, ɓe fottani ɗum. O wi'i, jooni non ɓee ɗoo portooɓe wi'i, "Walladhina fi gharbi Ifriqiya fa asluhum ka asli jami'il qaba'ili, fa min makanin ila makanin, fal ba'du min Tibesta min ardil Habasha, wa ba'duhum min Congo, wal ba'du min ardi Zaytun." Ɓe filli e nde ɗoo deftere wonde, nde deftere ɓee portooɓe njowo, wonde yoga fulɓe wonɓe ɓen non Afrique l'Ouest, West Africa on gaa, ɓen ɗon kan no anndaa argol maɓɓe ngol Afrique l'Ouest no way wa argol leƴƴi hedditiiɗi ɗin fow Afrique l'Ouest ɗoo. Sabu oo sous-région wi'eteeɗo West Africa, sub-région on ɗoo, ko ɗoo sakkitaa hoɗeede Afrique. Sud on adaa hoɗeede Afrique fow, ko central, Sud on adaa hoɗeede, ɓaawo ɗun Nord on ka leyɗe Berbère, leyɗe Arabu ɗen, ko sakkitaa hoɗeede Afrique fow ko Afrique l'Ouest. Idan West Africain ɓe ɓen fow ko nokku goo ɓe yiɓe ari ɗoo. Si tawii en jokkii taariika on, en taway fulɓe ɓen ko iwri e ngol ɗon konngol makko ko e leydi Éthiopie ndin, fulɓe West Africa ɓen, ɓee ɓe Sénégal, Mauritania, Guinée Conakry, Guinée Bissau, Mali Bamako, Burkina Faso, Ghana, ɓee ɗoo fulɓe ko ɓe iwri ko e leydi Éthiopie ndin, Ethiopia e leydi Tibesta. Leƴƴi buy kadi non no gaa, wano Maninka ɓen kan, an kan ko jokki ɗon, o wi'i kala wi'aaɗo Maninkaajo ka sous-région ka, haray yo anndu kanko kadi o aru ɗoo ɲande goo hari walaa ɗoo, ko e leydi Congo ndi woni ko ɓe iwri vers le Bas-Congo. Ko non o jantori e nder hakkunde Kongooji ɗin ton, imma Congo Brazzaville, maa Congo e RDC. Wallahu a'lam, ko Alla woni ko anndi ko selli kon e muuɗum. Amma wiyetee ɓen kala mo yi'uɗaa Afrique l'Ouest, West Africa ga, tawi ko Tuaregjo, bi maanaa ko mbaadi Aarabu, ko daneejo peñ, ka gori Aarabu, ya anndu oo ɗoo naa Congo iwri, wonaa Éthiopie o iwri, oo ɗoo ko iwruɗo e leydi Tunisie ndin, maanaa Ardu Zeytun, ɗun ko Tunisie en, Algérie en, Maroc en, ɓen ko ton iwri ardi ga, wano ɓee Tuareg ɓe wonɓe e leydi Mali ndin, e wonɓe e leydi Burkina ndi, e ko wayi wa muuɗun, ɓee ɗoo ko ton woni iwdi maɓɓe ndin, ko nin Ceerno on jantori ka deftere makko, ko nin ɓee ɗoo portooɓe jowo kadi maandiniri toɓɓere nden. Donc, arten e konngol ngol porto françaisjo goo winndi. Ɓaawo o lanndaama, oo ɗoo ko Madeleine Bex, sonnaajo portoojo arnooɗo wuuri Fuuta duuɓi. O addaa mission fii duuɓi 25, fii évangélisugol Fuuta Jaloo. O woni e nder leydi Leeluma, hakkunde Leeluma e Maali, Yemberen. O jindi ton duuɓi 15, heɓaali pullo hay gooto jokkuɗo mo e christianisme. O hooti France, o windi deftere, o wi'i deftere nden, How to Evangelize a Fulani. Comment évangéliser un Peul. Ko nin o windiri livre on, deftere nden. E yani o udditi derole deftere nden, deftere no wi'ee Islam au bord de divergence. Islam au bord de divergence. E senngo damal goo o wi'i, Comment évangéliser un Peul. On ɗon debbo e mo wi'i nder ton. Ɓay o lanndaama ko honno fulɓe ɓen ardiri e e leydi Senegaal, e leydi Maali, e leydi Burkina, e leydi Moritani, ko wiyetee kon sub-region West Africa on ga, sous-région on, o wi'i ko honno ɓe ardiri. E ko fii hen ɗun ɓe ariri ga, ɗun no anndaa. Kono ko honde tuma, goɗɗo anndaa ɗun, ɗun jolaari e binndi. Ok. Jooni ko raɓɓiɗi kon, bee siiwen toɓɓere goo, ɓay haala kan ɗuuɗi e toɓɓere nden. Aslu Fulaniyiina Fuuta Jaloo min ihdal amaakini taaliya. No fotta ka gannde joomiraaɓe gannde taariika ɓen, ka defte maɓɓe wonde lasli fulɓe Fuuta Jaloo ɓen, enen ɓee fulɓe Fuuta Jaloo, ko e gootel e ɗii ɗoo nokkeeli nay woni ko iwɗen. Ko imma Éthiopie, ɗun woni Habasha, maa e leydi Sudan ndin, ɗun ko Sudan, les deux républiques soudanais, maa ɗun Somalia, ɗun ko leydi Somali ndin, maa Libya, ɗun ko leydi Libi ndin. Hakkunde ɗii ɗoo nay, fulɓe Fuuta Jaloo ɓen, ko hakkunde ɗoo woni ko ɓe ɓuli. Konnguɗi heewuɗi ɓuri ɓe nattirde e leydi Sudan ndin, konnguɗi heewuɗi nattiri ɓe Éthiopie, konnguɗi seeɗaaji nawri ɓe e senngo Libi on, konnguɗi goo nawri ɓe Somalia. Kono non no anndaa, kala wi'aaɗo ko Somali iwi, haray anndaama ko Éthiopie o iwi, sabu ko kedde yimɓe raɗanooɓe e leydi Éthiopie ndin, fewndo empire on wulnoo Éthiopie, ko ɓen sinci leydi Somali ndin. Idan ɗon no jokkondiri. Si en artii e toɓɓere nayaɓere nden, ko honno fulɓe ɓen hendori oo ɗoo Islam? Haala kan juutay, en leetu installagol ngol ka radio. En yetti non Allahu tabaraka wa taala o jonni en weeyo ngon, kanko woni jom mum. Mi haalan non kadi ɗen torii du'aade leydi men ndin, haray wonde réseau ji ɗin haray no yetta jallo. Ɗon non, ɓay ɗoo haray newike, jantoɗen seeɗa e ko honno fulɓe ɓen hendori oo ɗoo diina Islam, e ko kurkanɗe honɗe kadi woni ko ɓe kurkani oo ɗoo Islam fii yanñugol Islam on e leyɗe kawtalje ɗen, e leyɗe ɗe Islam on woni ɗen e muɗum hannde, tawi ko kamɓe Alla waɗi sabu ɗum. O wi'i aranun ɗum, fahin ɓee ɗoo portooɓe winnduɓe ɗee ɗoo defte, ɓee ɗoo aarabeeɓe no jantoo. Ko ari kon ka français, janngiren no winndori non. Ko ari kon ka pular, jantoren non. Ko ari kon ka aarabu, jantoren non. Waɗa porto anglais jo wi'i, o wi'i, "The most miraculous aspect of the Fulanis is the effort they made to achieve knowledge." Kanko o wi'i, porto anglais jo on, o wi'i wo ko ɓuri hawnude e fii ɓee ɗoo fulɓe, fulɓe sous-région on ga, fulɓe Fuuta Jaloo on, wo ko ɓuri ŋalɗinde e ko filletee e taariika maɓɓe, ko kaawes, tinnaare e wakkilaare ko ɓe waɗi kon fii heɓugol ganndal diina. Ɗon non, enen tigi no haani en ŋalɗinde. Ɓee fulɓe ɗoo nanataa aarabu, oo ɗoo aarabuujo nanataa pular. Ko honno ɓee fulɓe yiidiri e oo ɗoo aarabuujo, ɓe faami ɗee ɗoo kalfe, abajada aarabu on, ɓe tokkindiri ɗee ɗoo, ɓe waɗi dictée, ɓe janngi, ɓe waawi winndude aarabu on, ko honno ɓee ɗoo ƴettiri firo ndee ɗoo Alqur'aanaare e ɗemngal oo ɗoo aarabeejo mo nantaa haala maɓɓe, ɓe nanataa haala mum? En anndi ɗoo ko tinnaare moolanaande, si en wattanaare haqqille en sikkay ko mbilew e ñanndew hara naa ɗum, kallaa wonaa ɗum, ko tinnaare. Ɓe wi'i wo si aarabuujo ko safina, ɓe wi'i wo ko yo yahu, o moƴƴinira kaydiiji, o yuɓɓindira haa o moƴƴina formu batowal, o adda o bugoo ka hoore ndiyan, pullo on annda ko ɗum wi'etee safina, ko laana. So o wi'i shajaratun, wano ka Qur'aana wi'i ɗon, "Wa shajaratu zaqqum." So o wi'i shajaratun, himo faalaa anndinde pullo on wonde shajara ko leggal, o yahay o nannga leggal njanal, o dimba ngal. Ankabut, so o faalaama jannude, "Inna awhanal buyuti la baytul ankabut." Yo pullo on anndu wonde ankabut ko mari jaawo, o ƴetta e burigol, o jinda haa o yi'a maru jaawowal, o woppa ngal haa ngal faɗɗe, o ƴetta ngal o ara holla pullo on, "Haza huwal ankabut." Ko ɗum ɗo wi'etee ankabut. Musiɓɓe tedduɓe, ko haa honto woni ndee ɗoo tinnaare? Ko hombo waawi yoɓude ɓee ɗoo ndee ɗoo wakkilaare e tinnaare si wonaa Allahu tabaaraka wa ta'ala? Ko nin ɓee ɗoo wakkilornoo fii hendagol ngal ɗoo ganndal e juuɗe Arabeeɓe ɓen, portoojo on wi'i kanko tigi o ŋalɗi. Ɓaawo ɗum, toɓɓere ɗimmere nden ko winndii ka Pular. Cernoojo on, o maaki, oo ɗoo ko cernoojo, Cerno Muhammadu Hoore Njooli, mo yewtuɗen fii mun on, Cerno Kataba. O wi'i wo taskanee lan duɗe ɗen e nder Fuutaari ndin, ndaara non lan noone janngin on. Taskanee lan duɗe ɗen e nder Fuutaari ndin, ndaara non lan noone janngin on. Yani ko gimol o yuɓɓi ɗoo daɓɓol. Taskanee lan duɗe ɗen e nder Fuutaaji ɗin, ndaaranee lan noone janngin ɗin. Maanaa, ndaaraa duɗe ɗen e nder Fuuta Jaloo, alaa hoɗo ka tawata goɗɗo e men jibinaama, maa mawɓe mun jibinaama, si wonaa himo maandii duɗe ɗiɗi, tati, nayi, jowi Alqur'aana e nder hoɗo ngon. Ɗum waddata karamokooɓe mo bee no tinni ko ta won tun e hoɗo ngon on ɓiɗɗo mo janngataa diina. O wi'i, "Ndaaron noone janngin on, ko honno ɓe janniri men?" Mawɓe ɓen no fillaade tinnaare mawɓe mun. Ko honno ɓe janniri men? Taskanee lan baa e sigi, ɗum no feeɲa e firtande deftere nden. Taskoɗon ndaaron baa e sigi. Ko honno ɓe janniri baa e sigi? Si a ndaarii baa on, musiɓɓe tedduɓe, no hawnii. Ɗoo ko jannugol kalfe ɗen e nder Alqur'aana on. Mawɓe maaka ɗoo ko baa'un, toɓɓere baa. Ɓena ɗoo siinun, ɗoo ko siin ɲiiƴe. Si a winndii halfere nden, hinde nanndi e ɲiiƴe ɗen, ndee ɗoo maandindiraama ɲiiƴe ɗen, ko siinu mo ɲiiƴe on. Si a arii ka saado, oya tekkuɗo, loppuɗo, janngeteeɗo, loppinteeɗo on, ɓen ne oo ɗoo ko saadu nii, ɓay o loppike, Alla wallii mo winndori wa reedu ndun. Anndi on ɗon dessin makko on no wayi wa reedu ndun, ɓen na oo ɗoo ko saadu reedu. Ɓe ara ɓe na taa toɓɓe. Ɓe na oo ɗoo taa loppiiɗo, si a junnitii mo nanndi e koyngal, ɗoo ko taa koyngel. Haa ɓe janni en hay baa on, ɓe na nokku goo ndaaru ɗoo ko toɓɓere baa, ɓe na ɗoo ndaaru baa on dogi. Baa on dogi, anndi baa doguɗo. Kono non on yaafoto kala heɗiiɓe émission on, yo ɓe anndu ko baa dogi, kono non ko jallo laawi non. Idan, si en artii e toɓɓere nden, ndaara ɓe waɗi duɗe, ɓe waɗi ko wi'etee kon saison d'étude. Ko honno janngirtee? Ɓe waɗi tenen, talaata, alarba janngeteeɗe. Ɓe waɗi alkamsa, ko wi'etee kon congé hebdomadaire, fowteteeɗum ɗum e nder yontere nden. Ɓaawo portooɓe moƴƴinɓe académie. Dimanche on yo wonu repos fii yahugol ka école. Jooni non kamɓe ɓe ƴetti alkamsa on. Fii hen ɗum alkamsa paykoy koy yahay looto, koy laɓɓintinoo, koy moƴƴintinoo haa moƴƴa, fii yahugol heɗoo waajuuji ɗin e janngin on ka juma. Idan ɲallal ngal ko alkamsa, ko cleaning day, ko laaɓal, hygiène. Nden ɲande ko fii laaɓal, tawa julɗo on ɲande jumaare nden himo laaɓi, mo beɗɗi. Ko ɗum addi fowtagol ngol e alkamsa, na wa si Qur'aana janngetaake alkamsa de. Donc, ndaaron kadi, kurkanagol karamokooɓe ɓen, ko ɓee mawɓe moƴƴuɓe aranɓe kurkantonoo cernoojo kon. Ndaaron hannde enen si en wuuridii e karamokoojo, ko honɗum waɗanten o? Ko honno dankorten o? Ko honno ɗaɓɓirten du'aa o? Ko honno jogitortoɗen o? Sabu oo ɗoo ko aaden Alqur'aanul Kariim. Bal ko en jalkito hannde karamokooɓe ɓen, si karamokoojo tampii wi'en o ko huɗaaɗo, so o ɲawlike o yoɓitaari wi'en ko o banndiijo. En neldataa, en okkataa, o ɲawlotaako, okken mo. Ndaaren sifa no ɗin piiji ɗon. Wonaa non ɓee ɗoo wawnoo. Wallaahi, musiɓɓe tedduɓe, ɓe sincani Alqur'aanaare nden keeri. Si paykun ko hewti ɗoo ɓe na bee o saa'o, ɗum woni mawɗo makko on adda e nagge. Nde mo jippina Qur'aana, haray karamokoojo on heɓii kolce joyi nagge, nayi e juuɗe makko. Ɓaawo ɗum non, tumbe waɗee alluuje moolanaaɗe, karamokoojo on hibbanee jawdi, okkee na'i, hewre ko ɓe remanaynoo mo kon. Wallaahi, musiɓɓe tedduɓe, simoore wootere ɓe ittaynoo ɲale. Ɲale, en 1725, fewndo Fuuta Jaloo watta hare nden Talansan, fii liɓoygol keeferaaku ngun Talansan, lanndee économiste ɓe mawɓe ɓen, ɓe jooɗoo ɓe kalkilanay nagge ko yeeyetenoo on tuman kon, Si a waɗii prix ɗin mbuuɗi hannde, a waɗii ɗi par devise, a waɗii fiscal actuel, ɗum wiiraama ka devise on ko fewndi kon hannde adnan law, a taway ngaari ndin ñale ngen ko sottenoo kon à 1725, si ɗin mbuuɗi ɗon wattaama e mbuuɗi fewndaare hannde, a sooday remorkuuje 12 roues, 12 remorkuwal. 12 remorkuwal. Ko coggu ɗum, coggu wa valeur wa ɗum mawɓe ɓen ittayno, musiɓɓe tedduɓe, subhanallah walhamdulillah. Laaɓal e manngural woodanii jooma, ɓe ƴetta ɗum ɓe okka ceerno on, yo wallitor ɗum fii haa fayɓe ɓen jannga Qur'aana, e fii haa barki diina kan heɓoo. Ɗum kamɓe ɓe waawnoo ɗum. Hannde hay si wiyaama ɗo a torane karamokoojo on paasi, mo bee no ndaarde haa hawra e 1000 francs mum korohun kun, kun o yiltanoo ka masbanaaru taa kanko e paranti ɓe piiruno haa so jaɓi kun. Ko Alla ɗum faabii, tawi o alaa feere goo, oto angal yaha e acca mo, ko ɗum o jaɓirnoo ndu. Ko ndun o yaltinta o wi'a yo ceerno o wallitoro. Tentinii non, tentinii Yalla ɓeyden wallude, wano ka wonɗen ɗoo hannde, menen ka men wuuri ɗoo hannde Lagine, ko wi'etee nguddan kon, jikku nguddan, ko ɗoo waɗanaa grade, ko wi'etee kon maréchal. Ko wi'etee meetelol sakkitorde ngurndan, ko wi'etee nguddan kon, pengleyaagal ko Lagine haaɗi. Puisque so on ƴewtike ndii leydi men ɗoo, kala karamokoojo mo yi'uɗon ɗoo e nder bañoolowal moƴƴal, tawɗon himo waalo e suudu moƴƴuru, wota on lanndito ko invitation ji mon ɗin gaɗa ton. Wallahi, billahi, tallahi, kala ka wonirɗen e hoore aduna Alla on, si en yeƴƴitike goɗɗo, en ittanay mo mone, si en wuuridii e makko ka leydi meɗen ɗoo, en waɗay mo forowol. Donc, ɗum ɗon, on ɗon jikku no tampini leydi ndin. Mi ñomitu ɗon tun, ɓay haray no fewndondiri. Sakkitorde nden e toɓɓe ɗen nayi, ko feeñi kon e tinnaare maɓɓe, wakkilaare maɓɓe, ko ko ooɗa portojo Robert Beckman, ko o wowli kon. L'installation de l'État islamique de Fouta Djallon. No ɓe sincirnoo mamlaka Fuuta Jaloo on. Tawi non, si en ƴettii konngol Robert Beckman ngol, kanko e mo wi'i woo ka 16e siècle. 16e siècle on woni ko ɓe créé oo ɗoo dawla, oo ɗoo mamlaka islamiya, ɓe waɗi capital ngal nokkel kaari, capital politique on Timbo, ɓe waɗi suudu parlement on Fugumba, ɓe waɗi diisondiral ceernooɓe ɓen Labe, ɗum ko Piili Miili, ɓe waɗi base militaire on Timbi Madina, ka wi'etee pellel Moodiyaaɓe ɗon. Jooni hiɗen waawi heɗaade mawɗo meɗen, karamokoojo meɗen e karamokooɓe Fuuta Jaloo no maaki Ceerno Ibraahiima Daama. Yaqulu Ceerno Ibraahiima Daama fi kitaabihi. Ceerno Ibraahiima Daama no maaki ka deftere maɓɓe, maaketeende Tarjamatul Maajidi fi Siiratil Waalidi. Ɓe maaki ɗon, ussisat al-mamlakatul islamiyatu bi Jalo ama 1140 lil hijra. Ɓe maaki wonde kamɓe Ceerno Ibraahiima Daama, oo ɗoo royaume islamique Fulɓe ɓen Fuuta Jaloo, oo ɗoo o sincaama e hitaande 1140 fergu Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. En anndi ɗum ko ko ɓooyi, ɗum naa hannde yanko ɗum woni ko ɓe sinci oo ɗoo royaume islamique Fuuta Jaloo. Ɓe waɗi capital politique ngal Timbo, ɓe waɗi suudu taarinndu meetelol ndun Fugumba, ɓe waɗi diisondiral ngal Piili Miili Labe, ɓe waɗi base militaire ko sécurisa royaume on kon e Timbi Madina ka wi'etee pellel Moodiyaaɓe ɗon. Siɓɓe tedduɓe, haala kan moggo ka ɗuuɗi, kono en sakkitoray ɗoo toɓɓere goo. Natijatu tanzimihim li dawlatihim tilka. Ko Ceerno Ibraahiima Daama maaki kon, wonde ɓaawo ɓee ɗoo julɓe, mawɓe, seerenɓe, taalibaaɓe e lamɓe keetunji Fuuta ɗin, keekunji ɗin ɓe tummbondiri, ɓe waɗi oo ɗoo royaume islamique Fuuta Jaloo, o maaki piiji 10 yaltuno e ndin njuɓɓudi maɓɓe. Nafaaji 10 yaltuno, ɗen haani ɗi jantaade, ndaaren ɗi. Ɓe maaki aranun ɗun, no jeyaa e ko yaltuno e nafaaji ɓaawo ndii ɗoo laamateeri diinayankoori sincaama e nder Fuuta Jaloo, mawɓe maaki e hino ɗoo nafaaji yaltunooɗi ɗin e ndin njuɓɓudi ɗon. Fii yo ɓe organise haa maanaa royaume on o ñiiɓa, hara o boniraali ɓe, ɓe fottanno toɓɓe 10. E hino ɗen toɓɓe no ara ɗoo, ɓe waɗi ɗe diiwaanu, ko ɗun nan ton no innee diiwaan Kononto, Fuuta Jaloo. Ɗin kaydiiji haa telen duuɓi 25 ado hannde, haa ɗi koolaaka gimmbal suudu almaami on Fugumba. Si a yehiino a ƴettay torso yonnoɗaa janngaa ko ɓe winndi kon. Aranun ɗun. An-nuqtatul ula, toɓɓere aranun nden ɓe waɗi insha'ul khilafati bi ta'yini imamin lid dawla. Ɓe waɗi, ɓe créé ko wiyetee kon khilaafa. Khilaafa ɓe waɗno, ɓe waɗi khalifa, ɓe waɗi almaamiijo laamotooɗo dawla Fuuta on. Maanaa, e saare mawnde bee hara no mari Mineede almaamiiɓe Fuuta Jaloo ɓen ko al Cheikh al Ustazul Jalilul Fulani Alfa, Karamoko Alfa mo Timbo, wi'eteeɗo on Alhaji Ibrahima Sambeegu. Ko kanko adii wonde, maanaa, almaamiijo Fuuta Jaloo arano on, Ibrahima Sambeegu, no wi'ee Karamoko Alfa mo Timbo. Toɓɓere ɗimmere nden ko tawsi'u dawla fil imaratil mutajawira, ilal imaratil mutajawira. Ɓe yanñi kadi non kadi jooni royaume islamique on, ɓe naɓi mo e leyɗe kawtaaje ɗen. On tuma ɓe lumbini Islaam on Lagine, ɓe nawri mo Sierra Leone, ɓe naadi mo e nder Kambiya, ɓe noddi ngol ɗoo leñol Temene ɓen, timniiɓe ɓen e konooɓe ɓen e neniiɓe ɓen, ɓe jonni ɓe Islaam. Ɗum ɗon sikke alaa, Sierra Leone ɓe wowlay, si tawii Lislaamu nafii men, ko Pullo Alla waɗi sabu. Donc, ɓe naadoyi leydi ndi, on tuma ɓe wallindiri e royaume Mande ngon, ɓe duñi Islaam on, ɓe naɓi mo e nder fooreeri ndin kadi, ɗum ko e Guinée forestière on. Toɓɓere tammere nden, e batteeji ko ɓe acci kon, ko taqsimu dawla ila dawanin li taysiril muhafazati ala shu'uniha. On tuman kadi, ɓe fecci kadi royaume islamique on, ɓe waɗi mo ko wi'etee kon diiwe. Fii haa ɓe waawa toppitaade hara fow no yuɓɓondiri. Ɓe waɗi diiwe ɗen tati. Ɓe waɗi diiwal Labe e diiwal Timbi e diiwal Timbo. Ɗum wonaa ko cobbe senndiree. Ɗum wonaa ko meetelli taariree. Ko ɓe waɗirnoo ɗum ko li taysiril muhafazati ala shu'uni dawla. Ko fii yo ɓe waawu reenugol royaume islamique mo ɓe sinci on, ɓe waɗi ɓe responsabilisé Labe fow aynirgol senngo mum, dankitoo ko haldaa fottanaa kon fii no diina kan jogitoree e leydi ndin. Ɓe halfini Timbo, ɓe halfini Timbi, ɓe senndi ɗum ɗoo, ɓe waɗi capital ngal e nder Timbo on, ɓe waɗi base militaire on e leydi Timbi ndin, ɓe waɗi duɗal mawnungal ngal ka fottetee ɗon e nder leydi Labe ndin. Toɓɓere nayaɓere nden, taqsimu mas'uliyati shu'uni dawla bayna dawanin tahta muraqabati imamin hakimin. Ɓe senndi kadi responsabilitéji ɗin. Kala saare mawnde e ko wi'etee kon hannde région Jano, maa koɗooli yimɓe ɗuuɗuɓe, ɓe ƴetta ɗon gouverneurjo gooto, ɓe waɗa mo gouverneur, on ɗon occupoo ɗon, o ñaawa yimɓe ɓen, taa ko kala ko o ronki, o ƴettoo ɗum, o adda, o ƴetta ɗum, e yana o waɗa renvoi, o ƴetta dossierji ɗin, ɓe o nanondiraali ɓen, o adda Timbo. Tawi Timbo no waawi wonde almaami Fuuta, jooɗoto Timbo hitaande, hara o ñaawaali hakkunde haɓuɓe ɗiɗo. Kala laaminooɗo ɓe fowtina mo. Taa si hareeji goo yanii ton, fii keeri en e fii yeddondire en, haray nden nokkuure ka ɗum ɗon waɗi, halfinaaɗo no ɗon gouverneurjo, jugejo ñaawoowo. Ɗum kadi ɓe waawi waɗde ɗum e nder leydi Fuuta Jaloo ndin. Jowaɓun ɗum, ɓe waɗi insha'u majlisi shura wa mu'askarin kabirin li takwini shababi ala difa'i wal qiyada. On tuman kadi ɓe waɗi kadi parlement. Ɓe waɗi assemblée njano, ɓe waɗi suudu assemblée on Fugumba ka fotte haldane dispositionji ƴettetee ɗin. Ɓe moƴƴini julle 13 ɓe naadi e suudu ndun, 12 diisondirteeɓe e jullere almaami on. Haa hannde si a yehi a naati ka suudu Fugumba ɗon, ka takko juulirde ɗon, yonaa hay 20 mètres, a yi'ay batte ɗen julle ɗon, julle ɗen kan ittanooma, kono ka ɗe irinoo ɗon ɗon, a limay budde 13 laaɓi ɗiɗi. Naam. Ɓe waɗi toɓɓere jeegaɓore nden, ɓe waɗi insha'u ittihadin wa tahalufin islamiyyin bayna Fuuta Jaloo wa dawlatil Mandeng fi Guinea al Ulia wal Ghabiya. Ɓe waɗi kadi organisation, union, juɓɓudi hakkunde leydi Fuuta ndin e leydi Maninka ndin. Sabu ko kamɓe ɗiɗo wonnoo almaamiiɓe ɓen, ko ɓee ɗoo wonnoo julɓe ɓen e leydi ndin. Maninkaaɓe ɓen no cippirde to fii no diina kan yaajira. Fulɓe no cippirde gaa, ɓe haldi yo ɓe fottu, ɓe waɗa jogondiral e jokkere enɗan. Si tawii leydi Mandenge ndin ataakaama, tawi ko keefeero ataaki ɓe, haray waɗɗike Fuuta yahugol wallitoo. Si Fuuta ataakaama, maa bone yanii e Fuuta, haray waɗɗike Mandeng argol hikkoo yeeso, duña oo ɗoo bone. Wallaahi, musiɓɓe tedduɓe, ɗum ɗoo non kontinuno haa e duuɓi, haa ɓe sinci sanakuyaagal, fii no ɓe woowondirra, ɓe welda, hara ɓe haɓaari, ɓe seedaari, ɓe sinci ko wi'etee kon maccuɗo Alfa Yaya e maccuɗo Samori. Hiɗen maandii ɗum. Naa fii hannde a fottataa e maninkaajo a pullo wi'a mo maccuɗo Alfa Yaya, o moosane, o jalane Lagine dog. A maninkaajo fottataa e pullo hannde wi'a mo maccuɗo Alfa Yaya, o jalana mo. Sanakuyaagal lanniino sabu politik. Juɓɓude e neene gootoyaagal bontiino sabu politik, wontii ngayngu e konnaagu e haasidi, mo bee no inna oya ko bonɗo, hay gooto faalaaka oya, mo holluɗaa woo weeruuji oya ka wertii, wallaahi o ƴetta e poorewol lampuran, o fusa ɗi. Hannde ko non Lagine fewndori, kono ɗum hari alaa ñannde goo, hari e nder leydi Lagine ndin alaa welduɓe haa hewti Pullo e Maninka. Sabu ko ɓe wonnoo almaamiiɓe ɗiɗo, ko ɓe sutanoo, ko ɓe julnaynoo, ko ɓe noddinaynoo, ko ɓe waajotonoo, ko e ɓe heɓi ko wiyetee kon almaami, almaami Samori Touré, yana al imaamu, lanɗo julɓe ɓen, ko e ɓe heɓi almaami, ono de Alfa Yaya, ko e ɓe heɓi alfaajo, ko e ɓe heɓi imaamu, holli wonde ɓee ɗoo ko ɓe wonnoo julɓe ɓen. Kala mo Alla waɗi julɗo e ndii ɗoo leydi Lagine ɗoo, ko ɗii leƴƴi ɗiɗi Alla waɗi sabu. Si ɓee ɗoo ayrii hannde, ko ɗum wiyetee yaa asafa, en heɓii suno, en torike Alla, Alla ittu ɗum. Toɓɓere jeeɗiɗaɓere nden, ɓe waɗi al iksaaru min iftitahil halaqat al ilmiya wa bina'il masajid. Ɓe haldi ɗuɗɗingol duɗe e darnugol juulirdaaje, juulirde nde ɓe adii darnude nden ko e leydi Labe ndin piili miili. Hikkiinde ɗon nden ko juulirde nden Kankalabe. Ɓe darni ndeya kadi Kankalabe. Mi anndintina en seeɗa ko wi'uɗon Kankalabe, maanaa ko ɗon Kankan e Labe fottaynoo ɓe diisondira fii jogitagol laamateeri Islaamu ndin e nder leydi Lagine ndin. Ɓe na Kankan ari yo Labe yaltu jaɓɓo Kankan. Ka ɓe fottaynoo ɗon, wi'ee ko ɗoo Kankan e Labe fottunoo, ko ɗum wi'uɗon Kankan e Labe, maanaa Kankalabe. Ɓe darni ɗon juulirde moolanaande fii ka Kankan e Labe fotta, ɓe juula, ɓe diisondira, ɓe jonnindira pehe fii jogitagol Islaam on e nder leydi Lagine ndin. Ɓe darni nden ɗon. Tammere nden ɓe darnoyi ndeya, pellel Moodiyaaɓe nden ɗon ko nde darnaa ko en 1612. 1612. Ɓe darni ndeya e leydi Timbo en 1682. Ko sabu ko nden ɗon sunnaa kon wonnoo sabu ndee ɗoo hare wi'eteende la bataille de Talansang en 1725. Donc, on anndi ɗum ɗoo hari ko jogondiral timmungal e huuwondiral e ɓantal diina. Ngal anndanɗaa hoore maa, en torike Alla enen kadi, yo Alla arsike en ñemmbugol ɓee ɗoo. Jeetataɓun ɗum ɓe waɗi ko wi'etee kon qaanuunu. Ɓe wi'a ɗum qaanuunu tabaaduli ri'aasa bayna ajillaa'i qabaa'ili dawaanin. Ɓe waɗi ko wi'etee transaction du pouvoir. Tawi leñol gootol e suudu wooturu laamotaako hannde kadi. Jooni, kala gorol gaynayngol e gori Fuuta ɗin, haray yo ɓe ar ɓe inna men gaynay, no gasa men heɓay e amen gasoowo laamaade. Si ɓeeɗa laamike duuɓi ɗiɗi, ɓe jonna ɓeeɗa, hiɗen anndi ɗum no winndi ay ka defte français, ɓe inna ɗum la transaction du pouvoir entre Soriya et Alfaya. Timbo. Soriya e Alfaya. Soriya laamoo duuɓi ɗiɗi, Alfaya laamoo duuɓi ɗiɗi. Tawi Porto wowlii fii démocratie hannde, duuɓi 4 maa duuɓi 5 laamiiɗo bee, ɗum laaɓi ɗiɗi. E wi'ay wallaahi ado ɓe wowlude ɗum, gila en 1720, hari Fuuta Jaloo kañum gollitirii ɗum ɗon. Mawɓe ɓen waawiino, wota gooto laamo tun lutta haa sonkina. Wota gooto laamo tun lutta haa o bewa. Ɓe waɗi gori ɗin, kala gorol laamingol duuɓi ɗiɗi, o jonnita ngol a gorol, ko ɗum woni Alfaya e Soriya, jaaɓondiral laamu. En anndi ɗum ɗoo kadi ko e jikku moƴƴo, e yurmondiral, e nanondiral, e pinal moolanaangal ɗum ɗoo jeyanoo. Ɓee naa Sorbonne janngi, ɓee wonaa Toronto janngi, ɓee wonaa Birmingham janngi, ɓee wonaa Belgique janngi, ɓee wonaa Australia janngi, ɓee ɗoo ko ka leelee munneeje, ka manngooje ɓe janngi Fuuta, kono ndaari juɓɓudi maɓɓe ndin. Ɓaawo ɗum ɗon, toɓɓere jeenaɓere nden, ɓe waɗi insha'u khattin wa fulusin wa mawasim tijariya li siyanati ala kiyani dawla. Jooni non, si laamu heɓike, leydi hettike, haray leydi no du'a kippeede, jawdi no du'a heɓaade. Binndi kadi janngeteeɗi no haani heɓaade, on tuma ɓe moƴƴini binndi, ko ɗi wi'etee alpule. Woɓɓe men no anndi ɗin, ko ɗin wano Ceerno Samba Mombeya wallifori deftere mum Oogirde Malal, ko ɗin wano Ceerno Samba Ɓuriya wallifori deftere mum Mantooreeji Jooma, ko ɗum wano Ceerno Isaaqa Dongol winndiri deftere Gori ɗin e ɓante ɗen, Gori ɗin e ɓale ɗen. Maanaa ko alpule. Kalfe ɗen, si a yi'ii kalfe ɗen no ko Aarabu, kono mase ɗen naa Aarabu, ko Pular. Ɓe moƴƴini ɗin binndi ko gollitiree nder Fuuta Jaloo. Ɓe moƴƴini kaalisi kadi. Hari Fuuta no mari monnaie mum on. Ɓe wi'i wo hari cewɗi ɗin, maanaa jetonji ɗin ko ceede. Ɓe moƴƴini ɗum. Ɓe organisi hakke ko tawi ɓe organisi, en ngaray toɓɓere sakkitorde nden, ɓe waɗi ko wi'etee insha'u wasa'ilin lil i'lam mislu tabal wa alamatu tamyiz bayna al muslimina wa za'irina ghayri al muslimina mislu al bitaqa al musamma bi talkuru. Eyi. Wallahi, ɓe waɗi on tuman kadi e source de communication. Si tanaa waɗi, si goɗɗum waɗi, fii yo fow anndu goɗɗum waɗi, ko duwaa mooɓondiraneede. Ɓe inni jooni non, ko honno gasirten anndinde woɗɗitiiɓe wonde goɗɗum waɗi ka woɗɗitii? Ɓe wi'i, hurnden tabalde. Ɓe moƴƴini tabalde. Ko ɗum, si a nanii goɗɗo nena tabalde ko bidiya, ko ɓay o anndaa ko addi tabalde kon. Ɓe moƴƴini tabalde, tawi si nde tappaama, si ko lanɗo on nodditi jamaa on, ɓe mari no nde tappiree, anndoo lanɗo on nodditii fow. Si ko faatunde heɓi, si ko mawɗo maayi, ɓe mari no ɓe tappira. Si ko paykun maayi, ɓe mari no ɓe tappira. Si ko gorko maayi, ɓe mari no ɓe tappira. Si ko debbo maayi, ɓe mari no ɓe tappira. Si ko koɗo heɓi, ɓe mari no ɓe tappira. Si ko suudu sumi, ɓe mari no ɓe tappira. Si ko yiite ngesa fuuti remooɓe, ɓe mari no ɓe tappira. Si ko goɗɗo yooli, en tout cas, nde tappete tun, kala nanɗo annda ko ɗun ɗoo waɗi, ko goɗɗo yooli fow yaara ka caangol. Ko ngesa yiite fuuti, yahee sakko ɗon. Ko suudu sumi, yooɓee ndiyan. Yani ɗun ɗoo kadi ko e pinal wonnoo ko ko wiyetee tabalde. Ko ɗun waɗi hiɗen weltanoo musiɓɓe meɗen ɓen ka Tabalde Fuuta, ɓen ɗon kadi ɓen anndi ɓe ka internet, Tabalde Fuuta en, Ngeru ngun en, awa Salmondiral en, Gorooje Njane, Kore e Puutooji en, ɗun ɗoo fow haray hannde ko piiji udditaaɗi fii yanñugol civilisation on. Yo Allahu tabaaraka wa taala semmbin ɓe e muuɗum. Ɓe waɗi kadi talki fii kala aroowo Fuuta fii haaju tawa naa o julɗo, ko yo ɓaaɓo ndun ɗon anndoo oo ɗoo naa o julɗo. Ko ɗun addi ko ko yo ton no wi'ee talki hannde, haa woɓɓe ɓay mawɓe ɓen feƴƴi, ɓe watti moƴƴinirde ɗun lekki ñanne, e wi'ugol lekki artike ɓe jonna yimɓe. Hari ko hombo haɓɓoto talkuru Fuuta, ko kala tawɗo naa julɗo. Donc, ko ɗun ɓe moƴƴinirannoo talkuru, talkuru naa fii lekki colli ñanne, maa fii hijaabu, maa ko haɓɓee keeci, maa fii ngorgu, maa fii giggol e ɗuma, bal ko ɓe moƴƴininoo talki ɗin Fuuta Jaloo, ko yo anndu kala yi'aaɗo no haɓɓi ɗun, ko ɗun ɗon woni ɓataakuru tindinaynu ndun wonde oo ɗoo naa o julɗo, haray jogee mo e jogal moƴƴal, belajo'o moƴƴuki men kin, arsikay mo, waɗay mo sabu o nooto Islaam. Haray ko wano ɗun ɗoo woni ko wi'etee kon Fuuta hankin. Fuuta hannde on, e kala e meɗen si accitii haqqil ari yi'i, hannde ko leydi caaliiji suwaareeji, ko leydi ekkolji gannde heeferɓe, ka tawata gannde diina alaa, ko koɗooli caabuɗi, sukaaɓe alaa, ko yummiraaɓe nayeeɓe, aray hannde e hoggo, tawa hoggo ngon fof, maanaa hoɗo fof tawa ko yummiraaɓe tato e mawɗo gooto wonɗo soƴƴaade habbi ajara. Kadi hara ko sifa no ɗin piiji ɗon woni hannde e koɗooli ɗin, e sukaaɓe wujjooɓe be'i e baali, fii ko njaatoro e ko organisira soiréeji e jiwoy puykoy koy anndaa hiri weeti, janngataa, ɗaɓɓataa, ekkitotaako mecce. Ko sifa ɗun ɗon hannde woni e nder Fuutaari ndin e fonctionnaire ɓe murtinooɓe yimɓe e lamɓe fenooɓe e maanaa kiikalaaɓe ɓe anndaa tawhiid, anndaa sunna, kada tawa kadi no añi goonga on kadi faalaaka diina selluka. Wallaahi ko sifa ɗin ɗon hannde woni e nder Fuuta hannde on ɗon, hay si en naataali e détail ji, ko résultat non ɓaawo nde dawla Islaamu on liɓaama Fuuta Jaloo. Transaction pouvoir on, jaaɓondiral laamu hakkunde Alfaya e Soriya, woni haa hewti e Almaami Umaru. Miñan makko, Almaami Bubakar Biro, o tawi wonde hewti ka porto ɓen ara jaɓita laamu ngun. Janfondiral e sortindiro koyɗe fuɗɗike, kanko ko militaire jo naɓaaɗo e leydi Keebu, leydi Telimile, o formoyaama, o yaltoyi ka base militaire ɓurɗo janɗude on, no wi'ee forme, no wi'ee honno de fottirde sukaaɓe. Ɗun ko e leydi, maanaa Turkun, e leydi Keebu ndin, e leydi Telimile ndin. O iwti ton, o tawi fewndo ɗoo, si ko kanko Sorijo on jogitii laamu ngun, e belajo, si ɓe ardii doole, o waaway dartaade. Fewndo ɗoo, si Cernoojo laamike, ɓe liɓay mo. O ƴetti laamu ngun e juuɗe koto makko, kanko Almaami Bubakar Biro, yo Allah ɓeydan mo yurmeende e teddungal. Oo ɗoo, ɓay o hendike laamu ngun, ko non gerdiraa haa oo ɗoo Noël Bale, portoojo on ari, organise ndee ɗoo hare wi'eteende la bataille de Poore Daka. Ɓe sahimbinoyi oo ɗoo Almaami Bakar Biro ka wi'etee Bootoore ɗon. Hare nden ko waɗnoo ko e leydi Sumbalako, ɗun ko e leydi fewndo ɗoo ko Bale on, hari ɓaawo ɗoo ko Poore Daka, ka wi'etee Petel Jiga ɗon. Piiro ngo waɗɗo e nder balɗe ɗiɗi, ko fawi e taalibaaɓe e mokobaaɓe Fuuta Jaloo 600 sahimbinaa. Ɓaawo ɗun, Almaami Bubakar Biro raɗaa, ɓe felloyi mo. Ka ɓe warnoo ɗon Almaami Bubakar Biro, hannde kadi Islaam wonaali e jam e nder Fuuta Jaloo on. Jawdi heɓaaki e nder Fuuta Jaloo on, woni dogugol sansanta doga yalta leydi ndin. Satteende naati, majjere naati, diina yalti. Ko ɗun mooɓi on onon ɓe mooɓi ɓe fow Europe. Wallahi hara ko ɓaawo ɗon. Ko ko woniri Australie, wano jaatigi an ɗon Ceerno Suleymaani en Birmingham ɗon, hiɓe anndi wano Ceerno Suleymaani en ɗon ka laawol kisal en hiɓe geli, tawi goɗɗo no marnoo ka wona ka mum Fuuta Jaloo ne'a kolce wuluure nagge. O heɓi kolce wuluure nagge, wa billahi alaykum. On dogay ɗo yawgol e suuɗagol ɗowdi poliisi, ndaara ka niɓɓitiri wo moltoroo ɗon. O wattaano ɗun, kolce wuluure nagge Ceerno, jogiiɗo ɗun wo on ɗon ko patronjo. Kosan ɗan ko jawdi, jaañe ɗen ko jawdi. Portooɓe watti arde jooni Nigérien ɓe no arde sooda jaañe ɗen, naɓa. Teewu ngun ko ngalu, guri ngil ko ngalu, ƴi'e ɗen ko ngalu. Ɗum ɗoo mo heɓi kolce wuluure, ko ndu naɓata goɗɗo. Hari ɓaawo ɗoo le, wallaahi, a yi'ayno Fuuta Jallo yummiraawo gooto mo kolce 600 nagge, a yi'ayno yummiraawo mo kolce wuluure nagge, a yi'ayno mo kolce guluuje ɗiɗi nagge, a yi'ayno mawɗo mo guluuje tati nagge Fuuta Jallo. Ko ɓaawo Islaam on liɓaama, nguya naati, nunɗal yalti, majjere e bonki naati e leydi ndin, Alla mehi jawle ɗen, Alla fuɗɗaa yeddeede, ribaa fuɗɗaa ñaameede, zinaa fuɗɗii waɗde, bidiyaaji e shirku naati e leydi ndin, hay canɗi, hay ɓulli, ɗi anndanɗaa hoore maa ɓulli, canɗi ka yimɓe yarayno ndiyan laaɓuɗan, ɓuuɓuɗan e kala no ceeɗu ngun wuliri woo, koy cankoy fow ɓeeɓi, leydi ndin yoori fow wonti boowe, leemunneeje ɗen watti jooni wi'eede ɓenndii taa bonii, banaana acci moƴƴugol, ko ɗum dogini en e nder Fuuta Jaloo, ko ɗum addi exode rural on, idan yeddugol Alla ngol sabu yanugol Islaam on no jeyaa e ko yoorini ka men, haa yimɓe ɓen dogi yalti e leydi ndin. Yalla ɓeyde wallude. Haray, inchallahu, en arii haa ɗoo, fewndo ɗoo menen ɗeeron nga ko 22 heures 59. Ni fewndo ɗoo ka Tummbere Fulgere suudu ɗoo, eɗen wondi ɗoo e mokobaaɓe hootooɓe ka woɗɗi. Meɗen faalaa en darnu ɗoo émission on hannde. Leer on ñoƴƴino en. En waawaade fuɗɗaade e tan, baafin ngil paakalawil ngil tawi nde uddituɗe wonno ombanaade hoore mum, ko wiyetee réseau on kon, haray ko fewndo ɗoo waawuɗen hettude ligne on, daroɗen ɗoo, foden jamaa on. Gootel e piiji ɗiɗi. Si Allahu tabaaraka wa taala laatini invitation men on Europe, préparoɗen oo ɗoo thème. Mi foda on, kala saare ka fulɓe mooɓi, oo ɗoo conférence en multiple langue. Si tawi ko e coloniiji français ɗin, mi débrouilla haa mi ñoƴƴa, mi waawa waɗde oo ɗoo exposé en langue française. Si ko e leyɗe anglais ɗen kan, inchallah, ɗum ɗon min tapodino e muɗum seeɗa, naa si jooni pular ngal ñaami English on seeɗa. Kala ka mooɓiɗen en fulɓe tun, haray hebbinee yottingol ɗum ɗoo, no heddi e mawduu on, yewtugol fii karamokooɓe Fuuta Jaloo ɓen.